Gbalamɔ sɛi. Ejaakɛ nɔ ko nɔ ko bɛ ni Nyɔŋmɔ nyɛɛɛ afee. Ejaakɛ nɔ ko nɔ ko bɛ ni Nyɔŋmɔ nyɛɛɛ afee. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kɛ ona ni mila nɛkɛ, the anointing flow yɛ nɔ, Naa Shɔmɛ. Like mɔ ko tsɛɔ mi multi-purpose Naa Shɔmɛ. Yɛ he fɛɛ he. Ŋmɛnɛ lɛ shia nɛɛ mli, anointing lɛ eko ebashɛ midɛŋ yɛ shia nɛɛ mli. Ni mila obaana akɛ ela yɛ sɛɛ. Mitsɔɔ akɛ heat yɛ biɛ waa. Ŋmɛnɛ wɔshia nɛɛ emli edɔ. Ni dani mikɛ mɔ ni mina lɛ yɛ misɛɛ nɛɛ nɔ baagba sane lɛ, miida Ga-Dangme bii fɛɛ shi akɛ shi nyɛkɛ Naa Shɔmɛ, nyɛkɛ mi. Wɔ season nɛɛ, kpawo nɔ wɔshɛ bianɛ. Hewɔ Yehowa duromɔ wɔya wɔhiɛ lolo. Animal Liberty Industries Ventures, ni yakpa akɛ amɛbaana shika ni amɛkɛkpasa mi jogbaŋŋ yɛ minitsumɔ nɛɛ mli lo. Kaaya he kroko shi ŋmɛnɛ mishia nɛɛ, emli edɔ waa. Ni anointing lɛ, misumɔɔɔ kome too makɔ, daabi da. Bɔɔ mɔdɛŋ ni omɛ mi, miiba. Gbalamɔ sɛi. Maŋbii fɛɛ, kpoo kɛkɛ kɔɔyɔɔ miijije yɛ he fɛɛ he. Kpoo kɛkɛ, kpoo kɛkɛ ji daa kɛha mɛi blublu. He fɛɛ he ni oyaa, mɔ fɛɛ mɔ kɛɛ kpoo kɛkɛ. Kpoo kɛkɛ daa, tso shishi fai tamɔ kaka tsofa kɛ ekrokomɛi eyi mli tɔ. Anɔkwa, kɛ eto mli lɛ, oyɔɔ sɛɛ akɛ onu tsitsitsɛmɛi adaa. Kɛji shia miishɛɛ namɔ, loo kpojee mli hu lɛ, no ole akɛ kpoo kɛkɛ feɔ fɛɛ. Shi moŋ, nyɛhaa wɔle akɛ daa nɛɛ ehiɛ ha yei hɔlɔi, kɛ yei fɔyei ni miiha fufɔ, kɛ mɛi ni yeko afii 18. Kɛji otao babaoo he lɛ, obaana amɛsɛɛgbɛ yɛ Nungua Western Plus Hotel lɛ hiɛ tuuntu, loo Committee 18 abatoɔ jɛmɛ. Obaanyɛ otswa kpaa nɛɛ 0302940292 loo 0302940293. Kpoo kɛkɛ. Osɔmɔtɔ, mikɛɛ shaatɔ, ni otsɔ ni onu, ni daa nɛɛ FDA ekwɛ mli ni amɛye odase akɛ ehi ha gbɔmɛi fɛɛ. Gbalamɔ sɛi. Yoo, Ghanabii, Naa Shɔmɛ, miba. Dani mikɛ wɔ papa Reverend Lamptey baaha nyɛ. Abakpa blɛ ko awo mitoi mli ni mi feel akɛ shi wiemɔ kpakpa ni, esa ni wɔ fɛɛ wɔnyɛ wɔmɔ mli. Akɛɛ Ga-Dangme Elites, aloo te atsɛɔ, minuuu blɔfo jogbaŋŋ. Nakai nɔŋŋ. Amɛbaama amɛfee nɔ ko yɛ wɔ Ga-Dangme shikpɔŋ nɛɛ nɔ on the 13th of November, ni ji nyɔɔŋ nɛɛ nɔ nɔŋŋ ni wɔyɔɔ nɔ, yɛ Osu Akwajee. Ni sane ni amɛkɛ wɔ baa, enɛ jeee maŋtsɛmɛi asane, aloo mɔ ko kɛ mɔ ko yɛ sane, aloo nɔ ko, daabi. Kɛ ona ni ewo eko kɛta biɛ, ejaakɛ wɔ papa Nii Teiko Tsuru diɛŋtsɛ miitsɛ lɛ akɛ shi enɛ awa Ga-Dangme bii. Wɔmami Naa Yale Sarkodie ba mli. Mɔ fɛɛ mɔ, wɔŋka, wɔ papa Adote Otintor, nyɛ fɛɛ nyɛbaa mli. Ni wɔ youth lɛ ni ji wɔ oblantai lɛ, anyɛ amɔmɔ amɛnine shi. Ejaakɛ shi plama anɔ be nɛɛ mli lɛ, mɛi komɛi jo, ni ajie he kɛ nibii. Shi kɛ anyɛ agbala amɛ, ni akɛ amɛ wo nine naa nitsumɔ ko mli lɛ, ebaawa wɔ. Wɔ fɛɛ wɔshwe naa nii ni. No hewɔ ni mi Naa Shɔmɛ mimɔ mli. Kɛ okɛ mɔ ko yɛ sane lɛ, jeee yɛ gbalamɔ sɛi nɔ, aloo nɔ ni shi ni ata bianɛ, daabi. Miba, miikpee nyɛ ekoŋŋ mikɛba. Wɔmiida bo shi. Mikɛɛ nyɛ akɛ matsɛ nyɛ, mikɛ Reverend Lamptey miiba. Nakai nɔŋŋ. Ɛhɛɛ. Hewɔ bianɛ nyɛtsɔɔa mi nine naa nitsumɔi pii ni nyɛkɛɛ nyɛkɛmiiba. Nyɛ blɔfo lɛ miibo toi. Okay. Bɛ tamɔ bɔ ni nyɛsɛɛ nɛɛ wɔbaatsɔ hiɛ wɔgbala ekomɛi amli lɛ. Okay. Ɛhɛɛ. Wɔkɛ, wɔyɛ POP ceiling ni afeɔ nɛɛ. Agbɛnɛ plasterboard. Plasterboard lɛ ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ akɛ matsu po. Okay. Ɛhɛɛ, abaatsɔ nakai nɔji lɛ fɛɛ. Agbɛnɛ nikpɛɛ bianɛ hu lɛ etee different level. Nakai. Ɛhɛɛ, nɔ ni blɔfo baatsɛ lɛ fashion design nɛɛ. Ɛhɛɛ, ahiɛ mɛi ni amɛtee hiɛ saŋŋ yɛ nakai nitsumɔ amli ni kɛji abaatsɔɔ bo nɛkɛ nibii nɛɛ, abɛ lɛ he kome, aloo jeee gbi kome pɛ akɛbaakase. Okay. Ɛhɛɛ, shi kɛji abaatsɔɔ bo nɛkɛ nibii nɛɛ, abaa screen bo. Ni kɛ akwɛ ni o qualify akɛ obaakase lɛ. He ni ojwɛŋmɔ yaa, jeee akɛ bo baawo. Ɛhɛɛ, agbɛnɛ hu lɛ, he ni kutso mli ni oyɔɔ. Okay. Ɛhɛɛ, wɔkɔ lɛ akɛ mi nɛkɛ miyɛ Teshie Tɛbibianɔ. Okay. Kɛ miitao makase mason feemɔ, abaatao mason fonyo ni master ni yɛ jɛmɛ. Ni ebaanyɛ etsɔɔ mi. Akɛni lɛ ebɛŋkɛ mi lɛ, ni lɛ ebaanyɛ monitor mi. Lɔle nyɔmɔwoo kɛ nibii ni baaba lɛ akɛ shi enyɛɛɛ eya. Nakai, nakai. Hewɔ nakai gbɛjianɔtoo ji nɔ ni wɔto kɛjɛ Laŋma aahu kɛyagbe Obutu kɛtee Shwilao lɛ, akɛ onukpai nakai baashara. Bɔ ni afee ni kɛ nibii ni wɔtsɛtsɛ nɛɛ, ni ekomɛi ji hairdressing kɛ yitsɔi gbɔɔ nɛɛ, kɛ tiles ni aleɔ, ɛhɛɛ, tsuma kɛ nibii, carpentry, plumbing fɛɛ yɛ mli. General electricals nɛɛ fɛɛ, bɔ ni asa. Steel benders nɛɛ kɛ nii fɛɛ. Ni hoomɔ. Afee deco, deco, deco nɛɛ fɛɛ yɛ mli. Fɛɛ ko yɛ mli. Hiŋmɛi sɛɛ feemɔ kɛ nibii nɛɛ fɛɛ. Kɛ ogbe naa ni oba ni ashɔ mɛi yɛ biɛ, wɔbaahe bo wɔwo. Nakai ni, nakai ni. Fɛɛ ko yɛ mli. Mpa, shi ena ta bianɛ. Miitao ni bo diɛŋtsɛ, kɔmɔ camera mli ojogbaŋŋ oha mi. Okay. Tsɛ mɛi komɛi ni otaoɔ ni amɛba mli, amɛha nyɛ. Yoo, wɔbaatsɛ kɛbaajɛ wɔ maŋtsɛmɛi anɔ, bɛ Ga maŋtsɛ. Wɔ King Tackie Teiko Tsuru. Bianɛ, he fɛɛ he ejɔ. Yoo. Nuumo, wɔfɔ wɔnine wɔŋtsɛ bo. Naa Shɔmɔ etsɔ hiɛ etsɛ Justice Naa Yalesa Kɔdeɛ Omo. Justice, mami ji bo. Bo hu wɔŋtsɛ bo. Agbɛnɛ kɛba wɔ wulɔmɛi, onukpa nɔ Naa Wulɔmɔ. Bɛ maŋtsɛmɛi fɛɛ kɛjɛ Ga kɛyagbe Nungua, kɛjɛ Nungua kɛyagbe Tema, kɛjɛ Tema kɛyagbe Adaŋ fɛɛ, maŋtsɛmɛi fɛɛ ni kwɛɔ wɔ, wɔŋfɔ nine wɔŋtsɛ nyɛ. Agbɛnɛ hu ejeee amɛ pɛ, blɔfo tsɛɔ nɔ ko sponsorships. Ɛhɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ feemɔ kɛ sponsorship bɛ mli, anɔkwale, style ko fioo, wɔbaatsɛ Ga fɔmɔbii ni yɔɔ companies ni amɛbaanyɛ amɛbatsi wɔyisɛɛ. Liberty Industries, wɔ papa, Nungua Jaasetsɛ, Nii Laryea Botwe, wɔŋfɔ nine, oh, okay, wɔkɛ eko baaha shia, nakai ni. Wɔŋfɔ nine wɔŋtsɛ bo daddy, akɛ bo hu, wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ bo, etsɛŋ tsɔ. Ɛhɛɛ, kɛjɛ lɛ hu esɛɛ, wɔbaa Tema, Tema Traditional Council onukpai fɛɛ, amɛ maŋkralo, Nii Agbo, kɛ agbɛnɛ amɛ spokesperson ni ji, bɛ Nii Amaa Somponu, lɛ hu wɔbaatsɛ lɛ. Jeee lɛ pɛ, wɔbaaya mli, wɔbaaya mli, wɔbaaya mli, wɔbaatsɛ wɔmamimɛi kɛ wɔpapamɛi ni kɛ okwɛ ni obaanyɛ okɛ o support aba in any way. Kwraa blɔfo kɛɛ in any way, gbɛ fɛɛ gbɛ nɔ ni obaanyɛ ni otsɔ ni otsi wɔyisɛɛ gbɛ ko nɔ. Wɔŋfɔ nine wɔŋtsɛ bo, dani wɔbaashi lɛ, wɔkɛ wɔ phone numbers baafɔ jara mli. Koni onyɛ otsi obɛŋkɛ wɔ ni nitsumɔ afee nitsumɔ jogbaŋŋ. Eta, mɔ ko baawie akɛ jeee individual shi ata, akɛ Ga-Dangme. Ehewɔ ni Ga-Dangme lɛ ni lɛ, mi lɛ to mi lɛ, onukpa fɛɛ onukpa ni ohiɛ gbɛnaa ko yɛ wɔ Ga-Dangme shikpɔŋ nɛɛ nɔ, companies lɛ ni mamɔ nɔ, bo diɛŋtsɛ, kɛ maŋtsɛ ji bo, oyeɔ lumɔ, wulɔmɔ ji bo, CEO ji bo, aloo bɔ ni ji. Companies lɛ ni mamɔ wɔ Ga-Dangme shikpɔji nɛɛ nɔ fɛɛ, bo diɛŋtsɛ kɛ letters atsu ni akɛya. Kɛ 1,000 cedi, 1,000 cedi po abaamɔ mli. Kwɛmɔ companies abɔ ni mamɔ wɔ Ga-Dangme shikpɔŋ nɛɛ nɔ, ni wɔkɛ thousand, thousand yaa mli. Be ni abaabua naa, wɔ youth lɛ ni ji wɔ oblahii kɛ oblayei, amɛdamɔ amɛnaa nɔ. Akɛ mɛni, bibioo ko kwraa bɛ mli, fɛɛ eda. Nyɛkɛ nyɛnaagbee wiemɔ aha wɔ. Okay. Nyɛkɛ nyɛyibɔi, kɛ atɔ nyɛsɛɛ, efia he, nyɛkɛfua shi kɛha nyɛ. Okay, oyiwaladɔŋŋ Naa Shɔmɛ. Wɔyɛ 0243 234 565. Matsɛ lɛ shikome hu. 0243 234 565. Agbɛnɛ wɔyɛ 0594 077 886. Mashi nɔ ni eshwɛ maha mra ni lɛ hu. Etsɛ. Agbɛnɛ wɔyɛ otswa 0244 15 00 60. 0244 15 00 60. Agbɛnɛ wɔyɛ 0247 25 10 24. 0247 25 10 24. Agbɛnɛ kulɛ mada Happy Man Bitters, Happy Man Beverages, mada amɛ shi waa, ejaakɛ ni wɔfɔ̃ amɛtsɛ amɛku amɛhiɛ fɔ̃ wɔ. Koni wɔkɛ amɛ wie lɛ, amɛnu wɔ, amɛhe wɔ ewo mli, ni amɛkɛ amɛwamɔ etsi wɔyisɛɛ. Agbɛnɛ hu mada Nuumo Gbɔbu Wulɔmɔ, ni ji Nungua Wulɔmɔ, mada shitsɛ, mada lɛ shi waa, akɛ ni wɔtsi ebɛŋkɛ lɛ, lɛ hu eshwie wɔ. Shi emɔ wɔ mli, nɔ ni sa ni efee lɛ, efee, eyiwaladɔŋŋ kɛ nɔ ni efee eha wɔ. Ofainɛ, tsɛ date lɛ ni nyɛkɛfeɔ program lɛ? Program lɛ baawa nɔ 13th of November, yɛ Osu Akwagye Park, ni ji Reverend P.K. Dagadu Methodist Memorial Methodist Church, Osu Apaje Park, 13th November, 9:30 a.m. Abaaje shishi. Ni ji ŋmɛnɛ otsi. Ŋmɛnɛ otsi. Ni abaaje shishi. Abaaje shishi. 9:30. 9:30. Leebi 9:30. Leebi 9:30. Ŋmɛji 9:30. Okay. Hewɔ mɔ fɛɛ mɔ aba. Aba, nakai. Nakai. Yoo. Yoo, nyɛnyɛmi yoo, Naa Shɔmɛ nɛ. Reverend Lamptey kpasa shi, emɛ mi yɛ biɛ nɛɛ. Lɛ diɛŋtsɛ mifɔ oha lɛ. Reverend Lamptey, bo hu kɛ oshika aba wɔmɛ nyɛ. Eko fɛɛ eko ena akɛjɛ, efia ena akɛjɛ, kolo naa fɛɛ wɔbaamɔ mli. Nakai ni. Wɔkɛbaaya wɔhiɛ. Nakai ni. Nyɛmimɛi, mifo ohe shɔ maba, ni mikɛ Reverend Lamptey abaha nyɛ. Mɛɛ Gblamɔ sɛi. Maŋbii fɛɛ, kpoo kɛkɛ kɔɔyɔɔ mli jije yɛ he fɛɛ he. Kpoo kɛkɛ, kpoo kɛkɛ ji daa kɛha mɛi blublu. He fɛɛ he ni oyaa, mɔ fɛɛ mɔ kɛɛ kpoo kɛkɛ. Kpoo kɛkɛ daa, tso shishi fai tamɔ kaka tsofa kɛ ekrokomɛi eyi mli tɔ. Anɔkwa, kɛ eto mli lɛ, oyɔseɔ akɛ onu tsitsitsɛmɛi adaa. Kɛji shia miishɛɛnamɔ loo kpojee mli hu lɛ, no ole akɛ kpoo kɛkɛ feɔ fɛɛ. Shi moŋ, nyɛhaa wɔlea akɛ daa nɛɛ ehiɛ ha yei hɔlɔi kɛ yei fɔyei ni miiha fufɔ, kɛ mɛi ni yeko afii 18. Kɛji otao babaoo he lɛ, obaana amɛsɛɛ gbɛ yɛ Nungua Western Plus Hotel lɛ hiɛ tuuntu, loo Committee 18 abatoɔ jɛmɛ. Obaanyɛ otswa kpaa nɛɛ 0302940292 loo 0302940293. Kpoo kɛkɛ. Osɔmɔtɔ, ŋkɛɛ shaatɔ, ni otsɔ ni onu, ni daa nɛɛ FDA ekwɛ mli ni amɛye odase akɛ ehi ha gbɔmɛi fɛɛ. Gblamɔ sɛi. You don't talk about roads that are not constructed. You don't talk about hospitals. You are talking about LGBTQ plus. Do we need it? Will it put food on our table? Honorable Sam George, I salute you again. Mɔ ko kɛ nakai questions aba yɛ, majɛ ekɛ nyɛ kɛ tsɛmɛi fɛɛ. Nonsense. Nii ni ŋɔɔ nɛɛ kɛ miyata oduna. Quote me well. Eŋɔɔ, miya oduna. Fɔfɔ, ashɔ, ni ashɔ he. Ekɛ miyata onu kɛ tsitsi kaŋkpe. Oh, ni fɔfɔ, mashɔ. Yoo, Ga-Dangme bii fo esha shi mba. Nyɛnyɛmi yoo Naa Shɔmɛ nɛ, ni Naa Shɔmɛ daa hɔɔ nyɛ nyi kɛ hɔɔ daa hɔɔ daa hɔɔ daa hɔɔ. Nyɛshia fɛɛ miiye osɛɛ ni mita nakai. Ŋmɛnɛ mibɔ mɔdɛŋ misha loo wulu ko mita sɛi nɛɛ nɔ. Ni Naa Shɔmɔ lɛ akɛ sɛi tsi, ejaakɛ mi gbɔmɔtso lɛ diɛŋtsɛ mitsi. Hewɔ kɛ obata sɛi nɔ, mitsɔɔ akɛ bo hu otsi. Jeee nɔ ko bibioo. Liberty Industries Ventures, ni amɛkɛba, amɛkɛ kpoo kɛkɛ eba jara nɔ ni bɔ ni ole moŋ osɔfo lɛ, ekɛɛ. First lɛ nɔ mli ekɛjɛ ejwɛ sane shi bianɛ eje mli shi wɔ lɛ wɔhiɛ mli lolo. Adukrom nsuo lɛ ma recommend maha lɛ, ejaakɛ shi eha hɛ mli wawa. Onu mi shishi, abaawo mɔ piafo. Mami osɔfo diɛŋtsɛ ba, ohe, gbekɛbii yɛ biɛ, wɔkɔ bɔ ni wɔbaaya lɛ. Etsatsi ohe mli jogbaŋŋ. Fɛɛ jɛ Liberty Industries Ventures weku lɛ mli. Amɛyɛ Nungua ni amɛbɔ mɔdɛŋ ni okɛ amɛ ashã yibɔ nɛɛ nɔ, 0302940293, 0302940292. Bɔ mɔdɛŋ ni okɛ amɛ ashã. Akɛ kɛ obaatsɛ Naa Shɔmɛ, abaa discount bo. Mɛi ni ji enyɔ akɛ Cute Cat Parlour. Amɛyɛ Abeka Junction, naa Peace FM, naa Cute Cat. Afi nɛɛ etsɔɔ ni amɛkɛha mi nɛɛ. Kɛ efee bo fɛo, bɔ mɔdɛŋ ni oya jɛmɛ. Ŋmɛnɛ abuuu mi wig kwraa, kɛ aya mi down cut. Bɔ mɔdɛŋ ni oya jɛmɛ. Mimɛi ni asaa mihiɛ jogbaŋŋ, ni asaa mi jogbaŋŋ, nɛɛ Finash. Daa otsi lɛ ehiɛ mi. Naa Afi Clothings, eyɛ Dansoman. Ŋmɛnɛ nɔ ni ekɛtsu ni akɛbaha mi nɛɛ, ekɛɛ miwui nɛɛ. Kɛ efee bo fɛo, ya jɛmɛ. Fɛɛ ready made ni akpɛ. Ebaakpɛ lɛ jogbaŋŋ. Joabi Ventures. Lɛ hu backdrop kɛ nɔ fɛɛ nɔ ehiɛ mi. Etɔ̃ bags, nɔ fɛɛ nɔ eha mi. Mata hu kɛ daa nɛɛ kɛ miba set lɛ, mɛɛ ba mi sobolo. Mi nɔ ko jra eli fioo. Yɛ shia, bɔ mɔdɛŋ ni okɛba, ni okɛbakpasa mi jogbaŋŋ. Yɛ biɛ ni Naa Shɔmɛ kɛ mɔ mi, emɔ mi. Ejaakɛ mitsii. Mitsii, manyɛ kome mitsii jogbaŋŋ, onu. Mɛɛ weku lɛ eda. Wɔ season lɛ seven nɛɛ kpawo, wɔya wɔhiɛ lo. Mɛni ota shi ofeɔ? Ŋmɛnɛ wɔshia nɛɛ mli lɛ, emli edɔ waa, wɔbɔ mɔdɛŋ wɔsha loo ko wɔma shi. Be ni amɛya kɛ fufɔ, ekɛɛ lɛ fufɔ lɛ baashɔ, ebaashɔ, kɛɛmɔ shɔ, kɛkɛ shɔ, kɛɛmɔ shɔ, kɛkɛ shɔ. Ekɛɛ lɛ fufɔ lɛ kɛshɔ lɛ, ewɔ etaoɔ nibii komɛi yɛ toi mli, ni akɛ kui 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 nibii komɛi bɛ bagba. No ofainɛ, wɔkpe bo wɔbla bo kɛta sɛɛ nɛɛ nɔ jogbaŋŋ. Ashɔmɛ, oyiwaladɔŋŋ. Salaam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin, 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 amin. Mun gode Allah ne. Ba godiya, ba godiya. Atsɛɔ mi Naa Ashɔmɛ Multipurpose. Okay. Bianɛ ŋmɛnɛ ni. Okay. Ofainɛ wɔda bo shi akɛ shi ni wɔfɔ wɔnine wɔtsɛ bo lɛ, oba. Nyɛ hu nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ mi hu mijaŋ, nyɛna mi akɛ nsa, nyɛkɛ mi eba biɛ ŋmɛnɛ. Ofainɛ, mile bo akɛ afɔ bo awo Musulmai ni ji Muslim jamɔ mli, ni ji wɔ Hausa jamɔ mli. Ni te fee tɔŋ tsake nɔŋŋ ni oba Kristo mli. Agbɛnɛ hu wɔbaawo owala shihilɛ mli. He ni oje shishi kɛjɛ, he ni obashɛ. Abɛ Naa Ashɔmɛ, oyiwaladɔŋŋ. Mi miiŋa okwɛlɔi fɛɛ hu akɛ nikwɛmɔhei babaoo ebu, shi amɛbɔ mɔdɛŋ akɛ amɛtsi nɔ amɛto afã ni amɛmiikwɛ. Gblamɔ sɛi. Wɔshitamɔ nɛɛ nyɛyiwala daa. Mɛi komɛi kɛɛ nyɛyiwala dɔŋŋ. Mi hu mikɛɛ nyɛyiwala daa. Atsɛɔ mi Nii Lamptey. Mijɛ Lamptey Djan We. Ni miye afii 56. Nyɛsɛɛ nɛɛ nɔŋŋ, mimu ekpaa naa. Wɔbɛ mibote kpawo lɛ mli. Miyɛ hefatalɔ. Ni hefatalɔ yoo ni. Be mli ni wɔyɔɔ, kɛ ogbala nibii amli jogbaŋŋ pɛ, okpata bo diɛŋtsɛ ojɔɔmɔ hiɛ. Mihefatalɔ yoo ni. Ni yɛ mikɛ lɛ teŋ wɔyɛ bii etɛ, yei enyɔ kɛ nuu kome. Ni ekomɛi hu ni wɔŋɔ fata he lɛ, amɛyi enumɔ, wɔ fɛɛ feɔ kpaanyɔ, wɔyɛ bii kpaanyɔ. Ni midamɔ asafo ni atsɛɔ lɛ Believers House of Worship International, ni ji heyelɔi ajamɔhe. Believers House of Worship, midamɔ naa akɛ Yehowa tsulɔ bibioo ni eŋɔ damɔ naa. Mijɛ nikasemɔ shishi yɛ Adiemra 1 Primary yɛ La, he ni amɛtsɛɔ jɛmɛ Nativity bianɛ. Jɛmɛ mijɛ shishi yɛ, ni atsa nɔ yɛ Apenkwa Presby. Yɛ Apenkwa, Achimota niiamli. Ni mijɛ jɛmɛ hu ni miku sɛɛ, mitsa kpaa nɔ ekoŋŋ yɛ Chorkor Boys. Mɛi pii leee akɛ no mli lɛ skul ko yɛ ni atsɛɔ lɛ Chorkor Boys. Yɛ Crucis, Mamprobi, Krunfo ekpaa. Miyatsa nɔ yɛ jɛmɛ hu. Dani miyagbe Saŋ 7 naa yɛ Mamprobi Ebenezer 5 and 6. Mibɛŋkɛ Jufɔ jara nɔ. Okay. Agbɛnɛ enɔtsamɔ, Nyɔŋmɔ duromɔ naa mitee nitsɔɔmɔhe ni efe nitsɔɔmɔhe fɛɛ yɛ je nɛɛ mli. Kɛ ona jɛmɛ, bo ona shade kpakpa, Emit Electronics Institute. Okay. Jɛmɛ mitee. Dani Nyɔŋmɔ duromɔ, Nyɔŋmɔ fee duromɔ, ni mikɛyaje Cuba. Ni mikase nibii yɛ jɛmɛ dani miku misɛɛ miba. Hewɔ ekuku bɔ ni mifo lɛ tɔfa. Bɛ enikasemɔ gbɛjianɔtoo nɛ. Muslim. Was. You was. Yeah. Okay. Wɔje shishi kɛjɛ jɛi. No mli lɛ, oja Hausa sɔɔŋ. Yeah. Ni awo nakai jɛmɛ fioo. Efee mɛi pii leee. Nɛkɛ sane nɛɛ, Naa Ashɔmɛ pɛ mikɛje kpo. Mi pɛ mitsɛ shishi yɛ, mi pɛ mitsɛ he ni ejɛ. Yeah, misɔle be saŋŋ. Misɔle tamɔ eshɛ afii 14. 14 years. Ona akɛ mijieɔ shi no mli lɛ, ni misumɔɔ nibii ashikpamɔ. Hewɔ mi misubaŋ ji kɛ obaasɔ naa nu, kɛ onuuu lɛ kaasɔ naa. That's all. Drink deep or taste not. No ji mi policy. Ni nɔ ko, mi stepfather ni ji mitsɛ kwɛ, ni minyɛ awo kɛ lɛ hi shi lɛ, esɔleɔ. Ni ole bɔ ni amɛgbɛjianɔtoo yɔɔ. Sɔlemɔ ni obaafee mibi, kɛ osɔle lɛ bɛ jeee mi ji. Ni akɛni nakai be amli lɛ, owamɔ he hiaa bo. Ni kɛ akpoo bo lɛ, obote fimɔ mli. Hewɔ bɛ esa ni mabɔi sɔlemɔ. Ni miyɛ gbee lɛ hu hewɔ, I mean, mibote mli shi, no mli lɛ mije shishi kɛjɛ abofu. Ejaakɛ minanemɛi fɛɛ ni mikɛje nɔ akɛ gbekɛ bibioo lɛ, fɛɛ taflatsɛ sɔlelɔi abii ni. Misumɔɔɔ makɛɛ Hausamɛi abii. Ejaakɛ Gamɛi jeee Hausamɛi ni. Amɛsɔleɔ Islam. Amɛsɔleee Hausa. Hewɔ esa ni wɔgbala mli. Kɛ mɔ ko miisɔle, bɛ esɔle Islam. Jeee ni esɔle Hausa. Hewɔ ni minanemɛi yɛ no mli momo lɛ, nomɛi kɛ nomɛi bɔ. Hewɔ mibote mli, wɔtee makaranta, mitee makaranta kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni, nɔ ni ŋɔɔ minaa kwraa ji kɛ afee maulidi lɛ, ekɛ atsɔɔ bo nibii ni obakɛɛ, onu shishi jio, onu shishi jio, kpo ekɛɛ mɔ. Hewɔ nakai nii lɛ yɛ mimli momo. Dani miyawo Auntie Naomi kɛ Ataa Kwatey Lai, Ataa Kwatey Lai of blessed memory. Shi Auntie Naomi is still alive. Dani ekɛ lɛ yahi shi. Hewɔ be ni mi hu miyaje eshishi lɛ, bɛ esa akɛ maya nɔ kɛsɔle. No nɔ tsɔ ni mikɛ mɔ sɔlemɔ mli. Ni tsɔɔ akɛ osɔleɔ nɛkɛ karatu aloo kata tsɔɔ lɛ kɛ karatu. Aloo mimale. Fɛɛ. No mli o-recite karatu nɛkɛ nibii nɛɛ. Fɛɛ, amɛfɛɛ. Ani heshwamɔ ko eba mli? Mitsɛ lɛ heshwamɔ, matsɛ lɛ nikasemɔ. Okay. Ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ nɔ ni okɛaakpe yɛ owala mli lɛ, nikasemɔ ni. Okay. Hewɔ matsɛ lɛ nikasemɔ, eha mile bɔ ni mikɛ Islam sɔlelɔi baashara. Ni eha mikɛ amɛ shara yɛ gbɛ kpakpa nɔ. Ni ekomɛi naa shishinumɔ yɛ Kristo jamɔ mli. Miyɛ nanemɛi babaoo ni kɛha nakai nikasemɔ be ko ni eho lɛ hewɔ, mikɛ amɛwiemɔ kɛ Kristo jamɔ mli gbalamɔ fee akɔnɔ. No ha amɛnaa kwɛnu ni amɛbafata mihe yɛ Kristo jamɔ mli. Hewɔ eji nikasemɔ. Hewɔ te eba lɛ tɛŋŋ ni agbɛnɛ ojɛ mli ni obote Kristo mli? Emli jɛ yɛ naakpɛɛ. Ana akɛ Bible lɛ kɛɔ wɔ akɛ some you snatch, ekomɛi obaashɔ̃ amɛ. Okay. Ni ekomɛi olaka amɛ. Nɔ jeee lakamɔ, ejaakɛ mitoi wa tsɔ. Hewɔ shɔ̃mɔ ashɔ̃ mi. Now, nakai be amli lɛ, oh, gbɔmɔ je shi. Wɔfee rubutu kɛ talisman kɛ nibii kɔ amɛ aahu. Ni bɔɔlu, ashã nii, ashɛre la. Nɔ kome ni no lɛ, mifeee no tuuntu, ejaakɛ mina akɛ, kɛ mabote mli lɛ, eyeŋ minɔ, ni shwãa baaha mafee kɛtɛkɛ nɔ. Ona, bei pii lɛ nii ni oyeɔ nɔ, osumɔɔ ni daa nɛɛ ofee ni oye nɔ. Tamɔ onuɔ daa daa ni otɔɔ, okɛbaashwã. Be ni obaaye lɛ shi, oshi tɔ kome, agbɛnɛ otee tɔi etɛ. Agbɛnɛ crate jio, gallon jio, gbudugba jio. Mɛni gallon lɛ bɛ otɔɔ ni oleee ni oyitso kã. Onu shishi. Hewɔ eshɛ he ko lɛ mina akɛ nɔ ni nɛ, kɛ mahiɛ mli lɛ ni mitɔɔ, bɛ nu baafee ma. Hewɔ mikɛ daa numɔ kpasa shi dã. Hewɔ bɛ ebashwɛ nishãa kɛ shɛremɔ srɔto yɛ mli. Ayɛ nɔ ni ashãa. Ayɛ nɔ ni ashɛreɔ. Ayɛ nɔ ni ashɛreɔ. Wɔnuɔ shishi. Wɔnuɔ shishi. Nɔ ni abɔɔ ji nɔ ni ashãa. Hewɔ mihiɛ mli nakai yɔɔ naa ni eshɛ he ko lɛ, miye mihe nɔ. Hewɔ mibɛ mɔ ko shishi. Hewɔ misɔleɔ be ni misumɔɔ masɔle. Kɛ misumɔɔ hu lɛ misɔleee. Shi ona ni mijɛ Cuba miba, no mli fɛɛ misɔle. Hewɔ kɛ okɛ minaanyo ko kpe ni wɔhi Cuba, ni otsɛ Abraham Lamptey, eleee mɔ ni ji. Shi kɛ otsɛ Ibrahim Odaate, no lɛ ele. Okay. Because yɛ jɛmɛ hu lɛ, kusum nibii feemɔ, mi ji hiɛnyiɛlɔ. Nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ blɔfo mli cultural prefect. Ni Ibrahim yɛ wɔ Kristo jamɔ mli, no ji Abraham. Obaanyɛ otsɛ lɛ nakai. Yeah. Hewɔ mi ji cultural prefect yɛ Cuba. Ni miba. Hewɔ be ni miba fɛɛ no mli lɛ misɔleɔ Hausa. Ni mikaiɔ gbi lɛ, mila hu, I did music. Mifee music yɛ Cuba. Kutso mli ni miyɔɔ yɛ Agege. Mamprobi Agege. No mli oblayoo ko, atsɛɔ lɛ Sister Nyakua. Eyaa Church of the Living God. Hewɔ gbi lɛ eko mitaoɔ shia hiɛ. Miitsɛ, miishɛre nii. Mishaa nii, miishɛre nii. Ni ekɛɛ oo, Bra Nii Lamptey, mɛni hewɔ obatsɔɔ wɔsɔlemɔ choir lala? Ni anɔkwale, no mli amɛsɔlemɔ, mile mɛi ni yaa. Miyaa sɔlemɔ eko, mile mɛi ni yaa. Okay. Ni mina oblayoo ko yɛ sɔlemɔ mli. Ni sɔlemɔ kɛ ohiɛ nakai. O interview mi, kɛ ofo ohiɛ nakai, oba. Yoo, yoo, mami nsa hiɛ. Mo. Yoo, yoo. Mina oblayoo ko ni ehiɛ dukuli bii. Kɛ fufɔ. Miyako jɛi, bo otsɛɔ. Ehiɛ dukuli bii, I mean, enibii ema shi. Ni already miŋmɛ yaa. Shi efee tamɔ yaa eduuu loo ko. Hewɔ be ni ebatsɛ mi akɛ mitsɔɔ, mibatsɔɔ amɛ lala. Misɔlemɔ nɛ, shi ŋmɔ wo mi. Mikɛɛ no problem, matsɔɔ. Bɛ mile nɔ ni mifeɔ. Ni amɛ choir mli hu. Eyɛ choir mli, hewɔ ni mitee. Shi ona akɛ be ni miyɔɔ Cuba, I was attacked. Akɛ Cubans komɛi te shi wo mi. Ni atswa mi dade kɛ nibii. Oh yeah, mɛi pii join ni migbo. Atswa mi dade, aye mi awui ni ajoin ni gbo nɔ migbo. Hewɔ kɛ eye mi awu, ebaha mi yitsogbamɔ. Ni mifee curls kɛjɛ kɛba. No mli I had curls. Bɔ ni eyɔɔ fɛo nɛɛ hu ni mifee curls. Bo diɛŋtsɛ obaana. Shi kɛ yitsogbamɔ ba, belɛ esa ni mamɔ yitso lɛ ni magbala dani ebaaya. Hewɔ belɛ daa nɛɛ esa ni mato yitso lɛ. Hewɔ mitee miyatsɔɔ choir lala. Shi jeee lalatsɔɔmɔ mitee. Mitee loo shamɔ. Yoo, ni yɔɔ jɛmɛ. Mikɛɛ mitee loo shamɔ. Ni he ni wɔkɛ bo wo lɛ, jɛi hu nɔ osumɔɔ. Naa Shɔmɛ, mitee loo shamɔ. Yoo. Kɛ ogbɛ shi pii lɛ. Ona nɔ naa. Okay. Mabi bo nɔ ko. Bi mi. Mabi bo akɛ shi, okɛ Papa Sam Korankye Ankrah, lɛ hu Ganyo ni. Mo. Nakai. Mabi akɛ shi, ni obote Kristo mli lɛ, lɛ okɛ kpe klɛŋklɛŋ, aloo sɛɛ mli dani okɛ lɛ yaja? Apostle General Sam Korankye Ankrah lɛ eha midamɔ shi. Okay. Yɛ Kristo jalɔ. Okay. Makɛɛ lɛ ekpɔ mi ekoŋŋ kɛ hewalɛ. Okay. Ejaakɛ ni mitee miyatsɔɔ lala yɛ Church of the Living God lɛ, mitee jɛmɛ Shɔ kɛ Hɔɔ. Hɔɔ ni choir miifee hesaamɔ kɛha Hɔgbaa. No osɔfo lɛ ba jɛi. Ni ekɛɛ owula, bɔ ni okɛ choir laa, wɔ Hɔgbaa kɛ amɛ ala oha mi. Ebiii kɛji Kristofonyo ji mi loo nɔ ko. Hewɔ belɛ Hɔgbaa esa ni maya. Ni mitee, no mli eyitso lɛ eba. Ni egba mi. Ni mikɛ choir la ta. Ni osɔfo lɛ ba, ebashi yɛ ni etsɛ mi. No mli lɛ nakai maje naakpɛɛ okadii kɛ nibii lɛ. Ona he ni mijɛ. No mli fɛɛ still lɛ Ibrahim atsɛɔ. Hewɔ ni osɔfo lɛ tsɛ mi ni ekɛɛ owula, oyɛ yitsogbamɔ hela ko fe afii enyɔ kɛ sɛɛ nɛ. Oheɔ oyeɔ akɛ Kristo baanyɛ atsa bo. Midamɔ shi akɛ, okay, kɛ ebaanyɛ etsa, etsa. Nakai pɛpɛɛpɛ ewie. Ni ekɛɛ nine ŋmɛɛ yiteŋ ni ekɛɛ, shɛs baa mi. Efa jɛi, no akɛ tsa, atsa bo, shɛs baa mi. Kɛjɛ ni esɔle nakai sɔlemɔ kɛbashi ŋmɛnɛ, miyitsogbamɔ bako dɔŋŋ. Hewɔ no hewɔ, mihiɛ ba mɛ, bɛ mina nibii enyɔ, mikɛ tɛ kome gbe loofɔji enyɔ. Oblayoo lɛ, kɛ helatsamɔ. Yitsogbamɔ, yeah, exactly. Hewɔ mikpa sɔlemɔ, ni mibɔi sɔlemɔ yaa. Shi eshɛ he ko lɛ, mitsɛ ko lɛ kɛɛ, kɛ mikpa sɔlemɔ yaa, bɛ mishi eshia. Shi ekã ko bote mli ni mikɛɛ maya sɔlemɔ. Gbi lɛ Jufɔ, mifɔmɔ gbi. Mikɛɛ maya sɔlemɔ. Hɔgbaa shɛ, mika shi miwɔ because mina akɛ mli efu. Ni lɛ moŋ ebatsɛ mi akɛ miya sɔlemɔ lo. Hewɔ ni misaa ni mitee sɔlemɔ. Shi eshɛ he ko lɛ, nibii komɛi bagba minaa. Ni mikpa sɔlemɔ yaa. Sɔlemɔ ni ji. Mikpa kwraa, misɔleee Islam lɛ, miyaaa sɔlemɔ ni mikpa. Hewɔ agbɛnɛ mibɔi ni shã, ni shɛremɔ, ni mila, ni mitswa baŋ hu hewɔ no fe ma. Hewɔ mabi akɛ shi, wɔ papa Sam Korankye Ankrah no, oshi eshishi aloo just akɛ shi, ofeel akɛ shi omuu manyɛ matse nɔ, hewɔ ani ma move on. Ona akɛ mishi eshishi klɛŋklɛŋ. Okay. Esa akɛ wɔba jeŋba ni baayi obɔ kɛ anɔkwale wiemɔ. Amen. Mɔ ko baakɛɛ oo, mishi eshishi, mitsii he, dabida. Mitsi atua, ni mikɛshi eshishi. Okay. Shi sɛɛ mli lɛ, mina akɛ bi ni bɛ tsɛ baajwamaŋ bi ni. Hewɔ miku misɛɛ, mitsɛ osɔfo onukpa lɛ, ni miyakpa lɛ fai. Ni eŋɔ mi eko miŋa kɛ bi. Ni bianɛ bɔ ni mikɛ lɛ yɔɔ, efa mi tsutsu dani mishi lɛ. Shi no oshi lɛ, egbɛɛɛ enaa nakai? Egba enaa waa. Ekɛ Mama Rita fɛɛ, because no mli lɛ, matsɛ lɛ akɛ, mi ji Mama Rita darling baby. Ni Apostle General lɛ, mi ji ebi ko ni kã etsui nɔ. Mikã etsui nɔ, ele akɛ mile lɛ. Ona, kɛ mikɛɛ mile lɛ, jeee taflatsɛ eyayaŋ. Shi mile bɔ ni esumɔɔ ni afee nii aha yɛ Kristo jamɔ mli. Ni mifeɔ lɛ pɛpɛɛpɛ ni etsui tɔɔ. Hewɔ miji mɔ ko ni ehiɛ kã nɔ akɛ taflatsɛ kɛ ewɔ diɛŋtsɛ ele akɛ nii yɛ jɛmɛ, nitsumɔ baaya nɔ. Mi, mifeɔ mihaa lɛ yɛ Radio Gold. Mi, miyadamɔ enajiaŋ bei komɛi yɛ Joy FM. Power in His Presence. Mi mifeɔ fɛɛ, hewɔ ni mitsɛ nakai atua, anɔkwale egba enaa. Egba enaa waa ni kɛ mi hu lɛ, kwɛ naa yi miwo kutso. Shi mi diɛŋtsɛ mina akɛ jeee gbɛ ni ja ni. Hewɔ miya nɔ osɔfo onukpai, ni mitsɔ enɔ nɔ mida Reverend Steve Mensah shi. Okay. Mida lɛ shi waa. Reverend Bernard Owusu Ansah, mida lɛ shi waa. Reverend Johnny Appiah Kura, mida amɛ fɛɛ shi. Amɛfata mihe. Ni wɔtee mikɛ Osɔfo Mami, ni ji mihefatalɔ. Mama G yɔɔ, Reverend Mrs Gloria Kafui Lamptey. Mibɛbɛ, you know. Ni wɔtee, wɔkpa nuumo lɛ fai. Lɛɛlɛŋ mitsɛ ni. Tamɔ bi ni tsɛ etsɛ hiɛ tua. Eŋɔ mi ewo mi. Ni ekɛ mihe fɛɛ kɛ mi. Ni ŋmɛnɛ bi efee bi, tsɛ efee tsɛ. Yoo, wɔnyɛmimɛi Ga-Dangme bii, ŋmɛnɛ lɛ wɔshia nɛɛ biɛ dɔŋŋ, kɛ nyɛkɛ anointing yɛ biɛ ni kɛ oba, mabɔ mɔdɛŋ ma, nyɛ anyɔ ko ee. Osɔfo muu kwraa ni ekɛɛ lɛ, enɛ ejɛ dani ebashɛ kɛ eya preach lɛ biɛ. Yɛ ni tara hiɛ kɛ nibii hewɔ, ekɔ ekome yɛ shia. Be ni afee ni mɔ ko kwraa yakafee la kɔ. Ee, osɔfo ni ba. Gblamɔ sɛi. Maŋbii fɛɛ, kpoo kɛkɛ kɔɔyɔɔ miijije yɛ he fɛɛ he. Kpoo kɛkɛ, kpoo kɛkɛ ji daa kɛha mɛi blublu. He fɛɛ he ni ooya, mɔ fɛɛ mɔ kɛɛ kpoo kɛkɛ. Kpoo kɛkɛ daa, tso shishi fai tamɔ kaka tsofa kɛ ekrokomɛi eyi mli tɔ. Anɔkwa, kɛ eto mli lɛ, oyɔseɔ akɛ onu tsitsitsɛmɛi adaa. Kɛji shia miishɛɛnamɔ loo kpojee mli hu lɛ, no ole akɛ kpoo kɛkɛ feɔ fɛɛ. Shi moŋ, nyɛhaa wɔlea akɛ daa nɛɛ ehiɛ ha yei hɔlɔi kɛ yei fɔyei ni miiha fufɔ, kɛ mɛi ni yeko afii 18. Kɛji ootao babaoo he lɛ, obaana amɛsɛɛgbɛ yɛ Nungua Western Plus Hotel lɛ hiɛ tuuntu, loo Committee 18 abatoir jɛmɛ. Obaanyɛ otswa kpaa nɛɛ 0302940292 loo 0302940293. Kpoo kɛkɛ. Osɔmɔtɔ, ŋkɛɛ shaatɔ, ni otsɔ ni onu, ni daa nɛɛ FDA ekwɛ mli ni amɛye odase akɛ ehi ha gbɔmɛi fɛɛ. Gblamɔ sɛi. Nyɛ wɔnyɛmimɛi Ghanabii, ni bianɛ gblamɔ sɛi akɛ Ghanabii, ejaakɛ wɔnyɛmimɛi krokomɛi kɛ nashɔmɛi bo, hewɔ miikase Ga, ni manyɛ makwɛ. Gblamɔ sɛi. Ni wɔbaaya, mikɛɛ mabi wɔ papa akɛ shi, minyɛmi ekɛɛ leebi shwane gbɛkɛ kɔ eko dani eya preach. Ani mabi lɛ akɛ, ofainɛ, ani bo hu oyaa lɛ nakai lo? Mɛni ekɛɔ, ati di tsofa, aloo, nɔ ni etsɔɔ ji kɛha ni chloroquine lo? Yoo lɛ akagbe naa yɛ sɔlemɔtsu lɛ mli. Hewɔ leebi kɛ ebaaya, eboteɔ tsu lɛ mli kɛ eŋa dani ejieɔ kpo. Ena fɛɛ ni no mli amɛbɛ tsu lɛ mli. Amɛyɛ tsu lɛ mli. Hewɔ mɛni pɔtɛɛ ekɛɔ? Ale nɔ eji. Kɛ mihiɛ ka shi ayi eko. Okay. Naa yaa nɔ, mɛni osɔfo lɛ kɛɔ? Etsɔɔ kɛha ni mɔ ko akagbe naa, ni ata front kɛ. Hewɔ etsɔɔ tsu mli sane ko dani eya. Tamɔ mihefatalɔ ba yi. Ofainɛ. Ni kɛ eba mɛni yaa nɔ? Yoo, wɔkɛ wa bi. Okɛ wɔ wele wa. Anɔkwale, Ga wiemɔ ko kɛɛ batafo, ele kpokplolo. Nakai. Okɔ yɛ tsu mli dani otee jio. Okɔ jio. Kɛ akɛɛ abaatsɔɔ naa, abaatsɔɔ naa. Nakai. Ejɛ bo, bɔ ni okɛ ohe afɔ shi oha. Nakai. Shi no hu lɛ, ona, blɔfo yɛ nɔ ko ni atsɛɔ lɛ nɔshwamɔnɔ. Ga, blɔfomɛi tsɛɔ lɛ spices. Ona, e-spice, ehaa bo miishɛɛ ko. Kɛ obo praise the Lord, no tsɔɔ yitso, no kɛ lɛ hymn lɛ kpe pɛ, nyɛle kusum ni nyɛfee dani nyɛba. Hewɔ, ehaa miishɛɛ ko ni ejieɔ atidi ni mitaoɔ. Bo ole akɛ nakai nii lɛ etsaa atidi. Lɛɛlɛŋ. Anti-malaria. Etsaa atidi, obi lɛɛlɛŋ shi ole. Anti-malaria ni hewɔ. It is good. It is good. It's good. Okay, mabi akɛ shi kɛ oye, matsɛ lɛ akɛ bianɛ, kɛji Reverend Lamptey ji bo lɛ, mɛni nitsumɔ ko obaatsu? Mikɛɛ bo. Kɛɛmɔ mi. Matsu hu dani maya ŋwɛi nii. Mɛni nitsumɔ? Pilot. Oh, yeah. Nakai. Yeah. Ni mijɛ nɔ kɛjɛ migbekɛbiiashi, mitsui shwee naa ni nɔŋŋ akɛ makudo kɔɔyɔɔ lɛlɛ. Ole, ni mi, miha nɔ ko efã kɛnyiɛ kɔɔyɔɔ mli. Ni mɛi ni tara mi fɛɛ yɛ hemɔkɛyeli akɛ jeee shikpɔŋ wɔnyiɛ moŋ, wɔyɛ kɔɔyɔɔ mli shi bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, mikɛ amɛ baashɛ amɛyaa he. The pride. Good evening, ladies and gentlemen. This is your captain, Abraham Lamptey. Come on. Ona, migbekɛbiiashi fɛɛ, no ji mitsui shwee naa. Really? Ni, come what may. Hewɔ bo oya school? Mijɛ shishi with aeronautics. Hewɔ, be ni miyɔɔ elementary school fɛɛ, mi connect to Houston, Texas. Amɛ, okay, National Aeronautics and Space Administration biɛ. Hewɔ mikɛ amɛ yɛ correspondence. Hewɔ mibɔi fɛɛ. But then my trip to Cuba interrupted it. Hewɔ mitswa mifai shi akɛ I will be good in physics, I will be good in chemistry, I will be good in geography, all the things needed, mathematics, and I am good in all those. Mibɔ mɔdɛŋ fɛɛ. Ma, I will fly an aeroplane. Ni kɛ okwɛ ni obaanyɛ owa fɛɛ ya kɛkɛ miyaje Yankee, the first 6 months, I'll go to an aviation school. I just want to fly. Ni kɛ okwɛ mi yɛ Ghana hu lɛ, obaanyɛ okɛ mi awo Ghana Air Force, koni akɛ mi aya Takoradi. I want my dream. Though bianɛ, I fly people to heaven and back every Sunday and any other day. Kɛ mihe microphone lɛ ni mihiɛ Bible lɛ, belɛ wɔmiifã. Kɛ miya ŋwɛi nii a, mitsuɔ no he nii moŋ nɛ. Shi eshwɛ dade ya nɔ. Ni no hu mamɔ mli. No ji mitsui shwee naa nii kome ni mafee. Akplɛ kɛ kɔmi, te nɔ ni obaakɔ? Te atsɛɔ mi tɛŋŋ? Nii Lante. Akplɛ namɔ ni eni? Ah, wɔnyɛmimɛi Ayigbemɛi. Ni kɔmi lɛ namɔ nɔ? Wɔnɔ. Hewɔ kɛ okwɛ te nɔ ni makɔ, Otin. Otin. Ɛhɛɛ. Nɔ ni obaakɔ. Kɛ mina Otin lɛ, makɔ Baa Nii Oku. Ji Banku. Ni obaakɔ. Be ni miyɛ mina bo yɛ social media ni otsɔɔ sɔlemɔbii nyɛshwɛa shɔ, akɛ fufɔ ashɔ. Hewɔ ni oba misɛɛ nɛɛ nɔ mɛi ni lɔ kɛba bi lɛ nakai sane oha wɔ. Akɛ shi okɛɛ nɛkɛ LGTB ji onaa nɔ ni ji nɛɛ, mɔ ni leee ni ekɛ eko baatsɔ tsusɛɛ, aahu ni ekɛbaatsɔ oshinaa naa. Tamɔ nɛkɛ sane nɛɛ ni nɔ. Obi mi, nɔ ko naa. Bo ole nɔ ni atsɛɔ lɛ glucose lɛ? Nakai. Bɔ fɛɛ bɔ ni glucose yɔɔ, eŋɔɔ tamɔ siki. Nakai. Bo. Mu sane lɛ. Hewɔ ni nakai nii lɛ. Otaoɔ ni magba. Dabi, sane, dabi, ona, dabi, bɔ ni. Okay, Ogbala mli. Nyɔŋmɔ bɔ Adam kɛ Eve. Ebɔ Adam kɛ Adama. Nyɔŋmɔ, ebɔ Adam kɛ Hawa. Ebɔ Adam kɛ Adama. Kooloi tete. Ebɔ nuu kɛ nuu. Bi ohe akɛ Noa. Beni etsɛɔ kooloi lɛ kɛboteɔ kpaŋ edeka mli, lɛlɛ wulu lɛ mli lɛ, ani eŋmɛ gbɛ ni nuu kɛ nuu tee mli lo? Daabi. Ŋmalɛ kɛɛ kooloi lɛ fɛɛ nuu kɛ yoo, nuu kɛ yoo, nuu kɛ yoo. Te baa lɛ tɛŋŋ ni nuu kɛ nuu ashara, yoo kɛ yoo ashara? Ati di gbonyo ni. Mawie enɛ ni mawie lɛ jogbaŋŋ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ suɔmɔ naa nii. Wɔnyɛɛɛ amɛ. Nɔ ni amɛfeɔ ji nihii nii. Makɛɛ bo nɔ kome. Ole akɛ, mile kɛji nyɛsɛɛ Hɔɔ nɛɛ, loo Hɔɔ ni eho nɛɛ sɛɛ, afee nɔ ko yɛ Odododiodioo. Mile kɛji ona nakai video lɛ. Oblahii abii ni ajie he folo. Ni akɛmiijo. Esa ni amɔmɔ amɛ fɛɛ, akɛ amɛ akaya police station. Ato amɛ line yɛ maŋtsɛ agbo lɛ naa. Ni aje gbɛ ahu amɛ kpaa. Agba amɛ naa kɛfee kadimɔ nɔ. Nɛgbɛ hiɛshishwiemɔ nɛɛ jɛ kɛba wɔteŋ? Bo toi, makɛɛ bo nɔ kome, minyɛmi yoo. Nii ni esaaa, esaaa. Kaakɛɛ adesa gbɛnaa. Taflatsɛ. Kaakɛɛ adesa gbɛnaa. Shi bi ohe akɛ, ani jwɛŋmɔ yɛ mli lo? Mɛni kɛ nuu kɛ nuu shara ni maŋɔ pampers, ni nuu ni afɔ jufɔ. Oo, makpa, ni eŋɔɔ, miyaa sɛɛ. Kɛ eŋɔɔ, eŋɔɔ. Kɛ mɔ mi eŋɔɔ. Oo, eŋɔɔ. Mijieɔ yi po. Kɛ ashɔ ofɔfɔ. Too nuɔ he oha tɛ. Minuɔ he waa. Kɛ na mɛ shi ni kafee tamɔ mima nɔ mi. Yoo. Kɛ ashɔ ofɔfɔ, te onuɔ he tɛ. Minuɔ he waa. Yoo dede nyɛ eshɔ ofɔfɔ dã. Daabi da. Kɛ nuu tɛtɛ tsɛ shɔ, too naa lɛ tɛ. Minuɔ he. Soro bi nuu fɔfɔyeli. Nakai. Ahu ni eda. Gbekɛ nɔ fite. Ona, hewɔ miikpa nyɛmimɛi fai, wɔnyɛɛɛ nyɛ. Blɔfo use wiemɔ ko, hate, hate, hate. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni baanu nakai nyɛɛ, nɔ ni boteɔ mli ji tee shi oshi, hewɔ resistance. Wɔnyɛɛɛ nyɛ. Nɔ ni nyɛfeɔ ni esaaa, shi nyɛ akɛ adesa wɔmiisumɔ nyɛ. Hewɔ kɛ nyɛaaŋmɛ gbɛ ni wɔgbele wɔsuɔmɔ kpo wɔtsɔɔ nyɛ, nyɛaana akɛ nɔ ko ŋɔɔ fe nɔ ni nyɛfeɔ. Nɔ ni ji enyɔ, mɛi titri ni feɔ nakai nii lɛ klɛŋklɛŋ shika hewɔ. Aloo kɛjeee shika, bɛ mɔ ko ni ekolɛ, taflatsɛ, oblanuu ko loo oblayoo ko efee lɛ dɔlɛ nii, hewɔ etswa efa shi akɛ mikɛ yoo ko naaa nɔ ko feemɔ dɔŋŋ, aloo mikɛ nuu ko naaa nɔ ko feemɔ dɔŋŋ, bɛ no agbɛnɛ obote kpijii kɛ kwakwɛi ateŋ. Oyɔɔ akwadu kɛ eto. Daabi da. Oo, mɛni yoo kɛ yoo feɔ yɛ biɛ? Miyaa sɛɛ. Forward ever, backwards never. Miikpa nyɛ fai, nyɛmimɛi, ni eyɛ common yɛ Chorkor. Eyɛ common yɛ kɛjɛ Akotolante aahu kɛ Jamestown nakai akutso. Eyɛ common yɛ jɛi, kɛ oba La, Bobo, kɛ otee Teshie, kɛ otee Nungba, nyɛkɛɛ Nungua, egbɛi ji Nungba. Ni mɛni hewɔ eyɛ common yɛ Gamɛi ateŋ? Akpata wɔbii ahiɛ, ni wɔkana wɔsɛɛ wɔkɛshwã. Ekafee wɔgbekɛbii ashɛ kɛ Kojo Besi aji bo, oweku po hiɛ egboɔ. Beni miwie akɛ shi fɔfɔ ashɔ he, ni ashɔ. Eko ko kɛfee video clip ni anya he. Taflatsɛ, taflatsɛ. Beni nakai nyɛnyɛmi nuu lɛ baana 45 years lɛ, nyɛkwɛa bɔ ni ebaaji. Kaha wɔ bo buulu coat. Tswa ofai shi akɛ Yehowa, mihiɛ ŋmlɛ ko nɔ ni esaaa, Nuŋtsɔ wa mi ni maje nɔ, ni ebaawa bo. Ga lala ko kɛɛ, wa mi ko, wa mi ko, Nuŋtsɔ Yesu wa mi ko, mibɛ hewalɛ ko kwraa ni manyɛ nɔ ko mafee. Kɛ okane Romans chapter 1, kɛjɛ the verse 20 down, Egbala mli eha bo kpo akɛ amɛjwɛŋ ni amɛle nii lɛ, moŋ taflatsɛ amɛyafee hiɛgbeji anii. Hii kɛ hii anii ha hii, ni yei kɛ yei anii ha yei, ni hii kɛ hii nabɔlɛ, yei kɛ yei nabɔlɛ. Hewɔ Nyɔŋmɔ hu ŋmɛ amɛhe ha mumɔi fɔji ni akpata amɛhiɛ. Nti Sodom and Gomorrah. Ona, ni esa ni wɔte shi yɛ. Ejaakɛ shi kɛ okwɛ, wɔ ni ji coastal areas nɛɛ. Mikɛ nii nɛɛ yɛ jɛmɛ waa. Mikɛ wɔ papa Lawrence Tetteh gba sane. Ekɛɛ osɔfoi po ekomɛi fɛɛ. Osɔfoi ŋmɔ pampers. Ona, ni obi mi akɛ ani mikɛ mipapa Ankrah, mitsi atua aloo ewo mi gbɛ, mikɛɛ bo akɛ anɔkwale wiemɔ ehi. Ehi. Ni mikɛɛ bo akɛ jeee nii ni nɛ shi mitsi atua, ni mikɛtse mihe, ni miku misɛɛ yɛ kpalɛ fai. Ehiii moŋ nɛ, shi masumɔ moŋ akɛ osɔfo kɛ yoo ko ana nɔ ko feemɔ fe nɔ ni ekɛ nyɛmi nuu baana nɔ ko feemɔ. I say it again. Ehiii moŋ nɛ, miisumɔ ni bloggers nyɛkakɔ lɛ kɛjɛ jɛmɔ wiemɔ ni miwieɔ mli. Ehiii moŋ nɛ, shi esa akɛ moŋ nɛ okɛ yoo ana bɔlɛ kɛ nuu jio, fe nɔ ni okɛ nuu ana bɔlɛ. No taflatsɛ kooloi tete hiɛ ka fe bo. Ejaakɛ shi amɛkɛɛ polygamy ehiii, shi gay rights hi. Ole nɔ ko bɛ ni makɛɛ bo. Kɛ gbalamli botemɔ, jeee certificate ni. Gawoo lɛ, yoo shishibimɔ kɛ yoo he nifeemɔ, no ji gbala. Naa ŋkwɛ wɔmiiwie gbala he nɔ ko kulɛ mabote mli deeper. Gbala kɛ mla bote mli lɛ, etsɔɔ akanshi. Okay. Kɛ mla bote gbala mli, etsɔɔ akanshi. Hewɔ yoo lɛ miitao nɔ ni ebaana, nuu lɛ hu miitao nɔ ni ebaana. Hewɔ kɛ tɔmɔ fioo ba pɛ, aya court koni mana nɔ ni bo hu ona nɔ. Shi kɛ ojie mla yɛ gbala mli lɛ, etsɔɔ dromɔ. Ni dromɔ he kɛ afɔle shaa, kɛ osumɔɔ kɔ. Yoo he nifeemɔ, gbala feemɔ kɛ yoo shishibimɔ kɛ nɔ fɛɛ nɔ dromɔ ni. The very moment nakai ŋmlɛtswaa ni abaa sign certificate lɛ pɛ, mla eba mli. Hewɔ kɛ certificate lɛ ba mli pɛ, mla ŋmɛɔ bo gbɛ akɛ yaa, kɛ efee bo nii ni osumɔɔɔ. Hewɔ mla ji nɔ ni kɛ nɛkɛ haomɔi nɛɛ ba. Shi dromɔ no ni tswa gbalamɔ shi. Nɛkɛ tsɔɔmɔ nɛɛ, wɔtsɔɔ, bo toi, the I do. Mawie Blɔfo ni mawie Ga. Okay. The I do, the exchange of vows and the signing of certificates after weddings in the church puts the marriage on a legal pedestal, and it puts both the man and the woman on a competitive race in the marriage. Because you have a legal backing and your statement is, "How best can I benefit?" You think of benefit, not being a blessing. Ojwɛŋ nɔ ni obaana, jeee ni ofee jɔɔmɔ. Ni nɛkɛ nibii nɛɛ pii yayaa nɔ ni wɔmiishe gbeyei yɛ, ejaakɛ kɛ owie anɔkwale lɛ, ate shi awo bo. Shi mi Lante, misheee atɔmɔ kɛ hiɛ fɔ gbeyei. Too gbonyo lɛ, esheee kakla gbeyei. Ni migbo momo. Ni mɛni eko mi shwɛ 56, mibote 57. Mɛni minako dã, etsulu, eyɛŋ, eŋɔle, wɔfɔ, baamɔ, baagbi, fɛɛ mina dã. Hewɔ kɛ ogbe mi ŋmɛnɛ, mɛni ona? Kɛ ofite mi ŋmɛnɛ, mɛni ona? Nɔ ni afeɔ ni ehiii, kɛji ehi kulɛ, ote shi owo mi. Ejaakɛ kɛ oto oyawie pɛ, amɛwieee no, amɛbaakɛɛ human right. Human right is not losing your sense. Afɔ ko obaana human ni o fight for a right. Besides, are they already slaves in Ghana? Hewɔ kɛji nyɔji, taflatsɛ, ji amɛ momo lɛ, mɛni adesa hegbɛ eko otaoɔ? Ni ona, kɛ akɛɛ kɛ onukpa ju ehe ta pɛ, shia nu eta. Nɛgbɛ tsɛmɛi yɔɔ? Aloo amɛ hu amɛŋmɔ pampers eko? Ona, nyɛsɛɛ, minyɛ nɔ ko kɛ mi wie, ejɛ wɔmaŋ kroko mli. Ekɛɛ mi akɛ, kɛ ena ni Ganyo ko support nakai nibii lɛ, efeɔ lɛ. Ejaakɛ wɔ kpokpaa nɔ mɔ kwraa. Ole, ama kɛ bo nɔ. Eji nɔ ko ni to ama shi. Ni akɛkpata Ga Mashi, Ga-Dangme, ni akɛkpata wɔhiɛ. Nyɛyɔse ko. Ni mawie lɛ bɔ. Eji nɔ ko ni apaŋ gbɔi lɛ eto. Ni akɛkpata Ga-Dangme hiɛ. Hewɔ wɔ oblayei kɛ oblayei abii lɛ naa amɛmɔmɔ. Ni akɛ shika laka amɛ fɛɛ je ni anihao. Ona, nitsumɔ ni amɛbatsuɔ yɛ wɔ shigenti lɛ anɔ, wɔ hu wɔbaanyɛ wɔtsu. Shi anihao hewɔ wɔta shi, wɔtsuuu, ni amɛmiitsu ni akɛ trɔ kɛ kpɛŋjwɛ ko laka wɔ. Wɔbii yei lɛ, wɔbii hii lɛ. Ni nyɛmɛi kɛ tsɛmɛi hu bɛ nɔ ko tsimɔ ko ni to kɛ bii tamɔ kpaanyɔ loo nyɔŋma katsu kuli kome mli. Ni wɔhɔɔ wɔshikpɔji lɛ fɛɛ, ni wɔkajɔɔ lɛ agbo naa. Hewɔ nɛkɛ LGBT, nɔ ni woɔ mi la fe fɛɛ ji queer, ni ji Q lɛ ni tsa nɔ. Gbɔmɔ adesa diɛŋtsɛ ete shi miitao mafee nii tamɔ gbee. Hewɔ ekɛɛ wɛtsɛ, bɛ agba lɛ bɛ nyiɛ tamɔ gbee, kɛ eshɛ pole he lɛ, ekɛɛ enɛ nɛɛ jeee lumɔ ni awo lɛ blue nɛ. Kɛ miyi ka shi ayi ekoŋŋ. There is no, you shouldn't be diplomatic in this. Esa, jeee wɔkusum ni. Wɔ papa Nii Lante. Yes, Hajia Nyɛ. Kɛ wɔnyɛmimɛi Ga-Dangme bii ni amɛyɔɔ nɛkɛ kpokpaa nɛɛ nɔ, kɛɛmɔ amɛ nɔ ko. Nyɛsɛɛ nɛɛ ni wie kpee shi lɛ. Po diɛŋtsɛ. Ni miba mawie, ni wie nɛɛ, atsuko, atsi lolo. Matsɔ jɛi yɛ be nɛɛ mli. Atsi lolo. Ni wulɔmɛi ni yadamɔ jɛi kɛ nitsumɔ bɛ maŋ mli. Hewɔ no nɔ oblahii abii lɛ baatsu lɛ, eyɛ hiɛgbele akɛ wulɔmɔ owie nɛkɛ, akɛ nitsumɔ bɛ maŋ mli. Hewɔ kɛ atsi kpee shi lɛ, ni abaana nitsumɔ. Bɛ nitsumɔ akɛ mɔ lɛ baha bo nɔ ko. No hewɔ wieɔ nakai. Bo toi, kɛ agba toi pɛ, hiɛŋmɛi ena amane. Nyɛmimɛi Gamɛi abii, nyɛhaa wɔtea shi. Wɔ oblahii kɛ oblayei ni kpaako wɔbaa. Mɛi ni tsɔmɔ wɔhiɛ, kɛ wɔtee shi ŋmɛnɛ, wɔhiɛ baashwie shi wɔsɛɛ. Nɔ ni amɛye lɛ, amɛkɛya. Shi nɔ ni eshwɛ lɛ, nyɛhaa wɔtea shi, ni wɔfã he. Nyɛ mɛi ni nyɛyɔɔ maŋsɛɛ, ni wɔtsɛɔ lɛ ablotsiri, nyɛkɛ nyɛnilee abawa, nyɛkakaa akɛ kɛ nyɛba, awaaa nyɛ. Oba obawa, bo oba obawa, hewɔ kaakpa wamɔ kpɛ, kɛ owa, dani abaawa bo, wɔmiikpa nyɛ fai. Ga, Nyɔŋmɔ dromɔ naa, Nii Tackie Teiko Tsuru, abi asuma o, Nyɔŋmɔ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo, Yehowa aha bo hewalɛ, Yehowa aha bo wala sɛɛtsɛlɛ, Yehowa aha otsɛ, ni eha yiŋtoo ni oyɔɔ kɛha Ga-Dangme fɛɛ aba mli. Maŋtsɛmɛi, wɔmiibi ni nyɛfea ekome. Nyɛfea ekome ni wɔna gbee kome. Ni wɔtaoɔ he ni wɔbaatsɔɔ wɔbii nɛɛ anii yɛ. Ni nɛkɛ jeŋba nɛɛ, eje wɔteŋ. Ga yɛ fɛo, Ga kusum yɛ akɔnɔ, Ga he tse, Ga wɔsu ji eyɛŋ sakoo, ejaakɛ fɔŋ bɛ wɔteŋ, ni ŋmɛnɛ hu jɛ. Mɛni eba ni Ga Mashi ema ehiɛ shi nɛɛ? Mɛni eba ni Ga-Dangme nɔ fɛɛ nɔ ŋmɛɔ lɛ nɛɛ? Nyɛmimɛi oblahii abii kɛ oblayei abii, nyɛkahaa wɔkɛ nuu kɛ nuu bɔlɛ, nɔ ni atsɛɔ lɛ supi supi, yoo kɛ yoo bɔlɛ, nyɛkahaa no baa wɔsateŋ. Sam George, yaa nɔ. Wɔ mɛi ni wɔbɛ hegbɛ ni oyɔɔ, wɔkɛ sɔlemɔ nyiɛ osɛɛ. Ni kɛ wɔna nakai hegbɛ hu lɛ, wɔwieɔ. Ni miwie nɛɛ yɛ blɔfo mli. Any MP who claims to be a Christian yet is secretly supporting this, the God you claim you serve at the right time will deal with you. Because bianɛ, afee aahu akɛ mla ko eba. If you are a prophet and you prophesy without a proof, you will be arrested. No problem. When you begin to have bad dreams and you come to me, make sure you come with a proof before I will pray for you. I say it again. We are okay. We will not prophesy. But if you dream or you begin to see abnormal things happen to you and you are looking for a pastor, make sure you come with proof and the faces of the things pursuing you. Then I will know that by this proof, I will pray for you. God bless you all. Amen. Ofainɛ, ha mi lala. Lala. Okay. Wo lala waa, wo amɛ, ejaakɛ mina ni olaa waa. Ikuya ni dɔkɔ shi fɛɛ amɛŋmɔ. Dromɔ nikeenii nyɛjɛɔ Yehowa dɛŋ. Hewɔ lɛ mibii fɛɛ nyɛkaa mi nyɛkwɛa. Akɛ migbele ŋwɛi saŋ fɛji ana, koni mana anɛ ashwie nyɛnɔ. Majie oyi, mi Nyɔŋmɔ ee. Jiemɔ Nuŋtsɔ gbɛ lɛ yi misusuma. Enɛ obaana yɛ Psalm 103. Majie oyi, mi Nyɔŋmɔ ee. Jiemɔ Nuŋtsɔ gbɛ lɛ yi misusuma. Dromɔ nikeenii nyɛjɛɔ Yehowa dɛŋ. Hewɔ lɛ mibii fɛɛ nyɛkaa mi nyɛkwɛa. Akɛ migbele ŋwɛi saŋ fɛji ana, koni jɔɔmɔ anɛ ashwie nyɛ. Yehowa ajɔɔ nyɛ fɛɛ. Yehowa aha ehiɛ akpɛ yɛ nyɛnɔ. Yehowa ajɔɔ nyɛkpojee kɛ nyɛmligbaa. Sese fɛɛ sese ni awo ama shi, kɛ nyanyɔi kɛ baji kɛ tremai ni akɛwo mli ni atsɛ nyɛgbɛi, ni nɔ fɔŋ ko abanina nyɛ, Yehowa akpa ashwie. Ajɔɔ nyɛma kɛ nyɛmatsese nɔ. Nyɛkpaa ni nyɛgbalaa fɛɛ abashwie nyɛhiɛ. Egbɛi ji Ogbe Dada, Yehowa agbe aha bo daa. Egbɛi ji Bɔ Mawu, Yehowa abɔ aha bo. Egbɛi ji Tutu Alaŋmlɛ, koo kɛ hemei, kɛ amɛba, amɛnyɛŋ bo amɛfua. Ejaakɛ otsulɔ amɛ. Yehowa ajɔɔ bo. Eha odabli amli ni ayimɔ obɔ kɛ miishɛɛ. Atswa akpe, onɔ bɛ mli, osheŋ nyɔŋ mli gbeyei, loo Ga mlibi ni flikiɔ shwane, amɛwie kɛ amɛnaabu moŋ nɛ, shi ebɛŋkɛ wo, ohiŋmɛi kɛkɛ okɛaakwɛ, ni ona mɛi fɔji anamɔ. Yehowa ajɔɔ bo. Nii Tackie Teiko Tsuru, Yehowa ajɔɔ bo. Nii, Yehowa ajɔɔ bo. Your Royal Majesty. Minuumo, Yehowa ajɔɔ bo. Ga-Dangme maŋtsɛmɛi fɛɛ, Yehowa ajɔɔ nyɛ. Eha toiŋjɔlɛ aba Ga-Dangme, ni wɔshwere, ni wɔya hiɛ, yɛ Yesu Kristo gbɛi amli. Amen. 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 Mikɛɛ nyɛ akɛ anointing nɛɛ egbɛɛ yɛ biɛ. Ofainɛ, kɛjɛ sponsors, amɛkɛɛ mɔ fɛɛ mɔ ni mikɛbaagba sane lɛ, mikɛ nii nɛɛ aha lɛ. Saa yoo. Hey. Yoo. Nyɛ wɔnyɛmimɛi Ghanabii, wɔkɛ wɔ papa kɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ ni ji Reverend Lamptey, Nii Lante, ofainɛ kaaje yɛ mli. Nashɔmɛi kɛ mi wa shi enɛ lɛ mikɛkpe. Ŋmɛnɛ ekɛ wɔ egba sane ni kɛ okwɛ ewiemɔ mli, ekɛ musuŋshãa, musuŋtsɔlɛ, miiwie akɛ shi kɛ wɔkwɛ nibii ni yaa nɔ, wɔkpokpaa nɔ ji he ni a-target wɔ, ni ataoɔ akpata wɔbii ahiɛ ashi. Hewɔ mma miba kɛ obi ko yaa nakai nɔ ko mli lɛ, bɔɔ mɔdɛŋ ni osɔlemɔ anyɛ lɛ, koni efee mɛni, eje mli. Wɔbaaŋɔ shidaa kpele wɔ papa kɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ akɛ shi wɔbɔ mɔdɛŋ wɔgbala lɛ wɔta wɔsɛɛ nɛɛ nɔ, ebafɛɛ mihe yɛ biɛ nɛɛ. Kɛ okpele jeŋba, ŋmɛnɛ otsi hu efee be ko. Nyɛfɔ nyɛmi yoo Naa Shɔmɛ nɛɛ mikɛɛ nyɛkɛ shia kwɛmɔ jɔɔ. Gblamɔ sɛi.